Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 1 Fevriye. Nou konmans bann nouvel avek bann gran tit. Lanmann in ogmante pour drayver ki komet lofans trafik ki tonm anba kategori miner, i aprezan vin 500 e 1000 roupi, e tapaz for dan transpor in ganny azoute lo lalis bann lofans. Lakour in konmans ekout sa ka lesey pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé, kot plizyer temwen in pas ankour ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman Sheila Mohiddin konman nouvo sekreter an sef dan Biro Zesyon Piblik ki avan ti Departman Ladministrasyon Piblik. Touzour dan nouvel, lakonpannyen Airtel i donn son reaksyon swivan konplent ki'n sorti dan rapor letid Komisyon Komers Zis lo sekter telekominikasyon, kot in fer sorti ki lenvestisman dan fasilite e lekipman i lakle pour amelyor son servis e prodwi. Nou al lo bann detay aprezan. Temwen dan ka lesey pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé i dir ki dapre lentelizans ti pou annan en lesey lo lavi Prezidan Wavel Ramkalawan lannmen sa leksplozyon ki ti'n planifye pour le 28 Zen lannen pase. Sa ti ganny dir ankour bomaten pandan ki Sef Ziz Ronnie Govinden ti pe ekout sa ka. Sa de akize dan ka konplo pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé, Jimmy Azemia ek Andrew Estral, in pled non koupab lo trwa sarz mete kont zot, apre lamannman dan sa trwa sarz. Sa i konplo pour komet en aksyon terorizm, kot prosekisyon in dir sa de akize ansanm ek en lot dimoun ki zot pa ankor idantifye, ti'n agree pour komet sa lofans. Dezyenm, lesey pour komet en aksyon terorizm. E trwazyenm, posesyon leksplozif artizanal. Nou rapel, sa lensidan ti arive le 28 Zen lannen pase, lavey lafet nasyonal, kot le de akize ti ganny arete La Misère dan en Hyundai H1 blan, dan ki ti osi annan leksplozif artizanal. Ankour ozordi, dapre enn dan sa kat temwen prosekisyon, ki en o zofisye militer, lentelizans ki zot ti'n gannyen, se ki ti annan en konplo pour eksploz trwa lokasyon sa zour swar, de anvil e sa trwazyenm, stasyon petrol Grand Anse Mahé. Sa temwen ti osi azoute ki dapre sa lentelizans, sa bann leksplozyon ti sipoze en distraksyon akoz son lannmen, le 29 Zen, zour lafet nasyonal, ti pou annan en lesey pour touy Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, si tou ti mars dapre plan sa bann akize. E sa temwen in osi fer sorti ki tou bann prosedir larestasyon ti ganny fer anliny avek lalwa. Avoka ladefans France Bonte ek Joel Camille ti toulede kestyonn bann temwen lo zot lenplikasyon dan sa ka, kot avoka Bonte ti fer resorti ki li, i pou anmenn temwen ki ti lo senn larestasyon pour donn zot temwannyaz, ki dapre li, ti annan lafors an ekse e langaz obsenn ki ti ganny servi pandan sa larestasyon. Avoka Andrew Estral, Joel Camille, ti'n fer laplikasyon pour ki son kliyan i ganny large lo kosyon anba bann kondisyon ki lakour i vwar i neseser. I ti donn lakour papye medikal son kliyan, kot in dir ki i annan plizyer kondisyon medikal. La prosekisyon in dir ki tou sa bann kondisyon medikal i kapab ganny kontrole kot sa akize pe rimann, e alor sa aplikasyon pa fonde. Sa ka pou kontinyen ekoute le 22 Mars e antretan, sa de akize pou kontinyen rimann pour 14 zour. Zot pou repas ankour le 14 Fevriye kot Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden pour donn son desizyon lo sa demann pour Andrew Estral ganny large lo kosyon. Lanmann pour lofans trafik ki ganny kategorize konman miner in ogmante pour vin 500 e 1000 roupi. Me selman motoris pou aprezan annan 14 zour pour pey sa bann lamann. Sa pour bann lofans parey pa met seatbelt, dray anmenmtan pe koze lo telefonn, fer vites, pa arete kot traffic lights, parmi lezot. Sa bann nouvo lanmann in vin an fors ozordi. Sa bann amannman ki fer, i pa'n sanz lalwa, me in sanz zis sa fine li menm, e tou bann lofans i reste parey. Apre, diferans ki annan ladan, se kantite zour ki donn ou pour peye, sorti 3 zour, i vin 14 zour. E letan ki ou gannyen pour met ankour i pli gran. Avan sa, nou ti annan zis 3 mwan, kot sa ki ti bezwen fer 45 zour avek nou. E apre sa, nou bezwen anvoy li ankour pour file. Me la, nou annan 6 mwan. Sa ve dir nou pran en pli gran letalaz letan pour nou bout travay lo tou bann fines ki ganny donnen, sorti 3 mwan pour vin 6 mwan. Ki nou annan la, se lapolis son louvraz i kontinyelman reste parey. Me sirman, nou pa en zafer zis pour al deor, pour nou al donn fine dimoun dan fine center. I enportan ki sa laspe ledikasyon sirtou i antre. Me selman parler ou demande ziska ki tan ki nou pou kontinyen edik drayver lo semen. Parking offences, dan no parking, ou pa met parking coupon, li mont 500 roupi. Ou servi telefonn ler ou pe drive, ou pa met ou seat belt, bann lezot lofans koumsa, li 1000 roupi. OK? E sa, i pa en zafer ki al tir larzan dan pos dimoun, me okontrer, se dimoun ki tir larzan dan son pos ler i pa obei sa ki lalwa i dir. E mon ti a kontan fer kler osi ki tapaz lanmizik osi dan loto, li osi in mont 1000 roupi osi li. Petet ava annan dimoun kapab demande, eski zofisye lapolis i pou ganny fine? Wi. Toultan mon'n dir sa. Zofisye lapolis, wi. Si fodre ganny son fine, i pou gannyen, akoz i pa par lao lalwa. Si i pe servi telefonn ler i pe drive, i ganny arete, dan iniform, pa dan iniform, i pou ganny son fine. OK? E nou bezwen edik nou bann zofisye osi pour pa met transpor dan no parking area kan pa fodre. Konpran? E tou en seri keksoz ki, parey dir koumsa, lasarite i konmans dan lakour, e nou bezwen fer sir ki nou bann dimoun, nou bann zofisye, i pa komet sa bann lofans, pour zot nou bwar ale al deor, pour nou fer sir ki piblik deor i ganny li byen. Letan ou dir bann fine 500 roupi, en kantite. Konmsi, sey donn nou en sif, apepre? Bon, ler mon pe dir ek ou bann fine ki nou pe donnen 200 roupi, nou pe koz, nou pe pre en 150 fine par semenn. OK? Bann fine mobile, mon pe koz antye, an zeneral. Fine mobile, servi mobile ler pe drive, seat belt, OK? I kantite. OK? E ozordi nou pe get li osi avek bann lezot fixed penalties pe ganny donnen public health. Me son fine trafik li menm li, i en kantite. Ler nou pe gete, nou pe anvoy, nou pe pre en karantèn case an kour par semenn. OK, i bokou. Sa ve dir nou vwar pour dir dimoun pe kontinyelman. Akoz 200 roupi, so nou kontinyen kas lalwa. E nou, nou ki enplimante, ansanm avek Land Transport, i pran 20 letan kot nou pou dir, bon, OK, petet 1000 roupi i tro pti gin osi. OK? Akoz ler ou al ankour, ou pa pey sa 1000 roupi laba. Lakour pe al fine ou plis, sirman. Si lo 200 roupi, lakour ti pe fine ou 1500 roupi. Zis mazinen lo 1000 roupi ki ou pa'n peye, konbyen lakour i kapab fine ou? OK? E osi, i kapab annan ki sa Mother Act, lo Transport Act, i ganny sanze. OK? Kot i vin 20 000 roupi, ki pe vini osi. OK? Amannman kot maksimum ki lakour pou fine ou, se 20 000 roupi. Me fodre dimoun i pran kont ki lalwa i la. Alor, annou pa fer. I annan plizyer nouvo lofans ki'n azoute lo lalis bann lofans trafik ki ganny kategorize konman miner. Par egzanp, servi telefonn ler ou pe drive, paryaz loto lo semen e osi tapaz for dan transpor. Sa regilasyon letan in ganny fer, nou pa'n met okenn nivo tapaz ki en dimoun pou, ki si i an ekse, e sa pou ganny pran konman ou'n vyol regilasyon. Sa regilasyon mannyer ki'n ganny fer, in kit li a diskresyon sa bann zofisye lapolis e bann enforcement, lezot bann enforcement agencies, pour zot diskresyon ki nivo tapaz ki akseptab oubyen pa akseptab dan sosyete, dan kominote an antye. So, i pour zot zizman, ler zot pou aret en transpor oubyen lezot aktivite tapaz ki pran plas, ki zot, zot pou met zot levidans devan lakour e lakour li, i ava pran sa an konsiderasyon. Pour bann item ki'n ganny azoute anba sa Minor Offence Fixed Penalties Regulation, i annan, par egzanp, pour servi telefonn letan ou pe drive, i annan pour letan ou pe fer racing lo semen, driving through red lights. An sa ki konsern marmay dan transpor, pour le moman, what the law says, ki lalwa i dir, se ki ou bezwen met ou zanfan dan proper child restraint at all times. Pa ankor fer ankor provizyon, pa ankor fer provizyon pour fer en lalwa pour anpes marmay 10 an asiz devan as of today. Selman, pour le moman, nou annan ki dir fodre dan proper child restraint at all times. Dan okenn seat ki asize. Pour sa regilasyon impound and towing, sa i pour bann lofans ki dimoun i fer, parey mon dir parking, block traffic. So, swa zot loto pou ganny imobilize, so, kot zot pou bezwen pey en fine pour tir sa device lo zot transpor. Or if i annan bann sitiasyon pli grav kot zot kapab war zot transpor pou ganny tow away and met dan impound center. Tousala i pou akonpannyen avek bann fines, but selman parey mon dir, Minister i ankor pe analize pour war konmsi the better way pour enforce sa bann keksoz, par egzanp, training pour bann officers, training pour bann dimoun ki pe impound sa bann loto, oubyen transport sa bann loto, konmsi pour fer li dan en fason apropriye, safe. Akoz nou pe, konmsi, bann keksoz valuable nou pe poz la. So, tousala, nou pou fer bann diskisyon avek bann partner neseser pour ki apre nou ganny en keksoz suitable pour anmenn Cabinet pour son final approval. Pour demerit point system, li ti pou vin en additional regulation pour si bann dimoun ki komet lofans trafik, kontinyelman komet lofans trafik, ki zot perdi pwen lo license. Premye propozisyon ki nou ti ale kot Cabinet, nou ti ganny dir ki sa point system ti en pe tro konplike and difisil pour konpran. So, nou ti bezwen senplifye li pour ki nou kapab met en pwen avek diferan kalite lofans, swa diminye kantite lofans ki nou annan anba sa lalwa. So, parey mon dir, sa i bann diskisyon ki ankor pe kontinyen. Wi, nou annan en proposal, but selman nou ankor pe refine li. PS, napa parking an vil. Napa ase plas pour park loto. E loto pe kontinyen vini, pe kontinyen antre dan pei. E la ou pe dir mon bezwen vin tow mon loto pour anmenn en landrwa. Nou konsyan pour dir i napa ase parking dan lavil. Me ler nou pe koz ase parking, pli ou pou annan parking dan lavil, pli ou pe anmenn plis trafik dan lavil. So, ou pa pe rezoud problenm konzesyon. So, travay ki gouvernman pe travay lo la, ki nou Departman Transpor avek nou bann partner, se pour nou konstri bann multi-story car park an deor sant lavil, pour nou kapab, dimoun i vini park, apre zot kapab servi en sistenm ki nou apel en shuttle service pour zot vin dan lavil li menm li. OK? Osi nou pe get bann lezot aspe desantralizasyon. Si ou annan en bill pour ou peye, ou pa bezwen desann dan lavil. Si ou annan bann process ki ou pou fer, ou annan bann fasilite an deor lavil pour ou kapab al fer sa bann process. So, nou annan en travay ki'n ganny fer, ki pe al kot Cabinet tre byento, ki pou adres sa bann issues, e then en desizyon pou ganny pran, e apre enplimantasyon bann diferan proze ki'n ganny konsevwar dan sa dosye, i ava ganny met an aplikasyon. Me pa akoz i napa parking dan lavil ki i permet ou pour vyol bann regilasyon ki egziste. I pa fer sans ditou. E pour bann ki vyol bann regilasyon, definitivman aksyon pou ganny pran plas avek zot. Akoz i pa normal pour mwan park mon loto lo en trotwar, pour mwan fer en pyeton mars dan semen, met son lavi an risk, akoz i napa ase parking pour mwan, ler ki mwan mon anvi pour mwan vin park. Ou konnen an vil, i annan, par egzanp, i annan bann taxi pirat kot bus stand, i annan taxi pirat bazar ki parfwa i plen, parey ou'n dir osi, i annan transpor ki park lo trotwar. Eski zot pe sible sa bann dimoun? Dan laplikasyon lalwa, nou pa target okenn group dimoun. Tou dimoun dan sosyete i anba lobligasyon pour zot respekte lalwa ki'n ganny met an plas. So, ler bann lotorite enforcement i fer zot patrol, zot war en dimoun, ki ke se swa, pe vyol okenn regilasyon, zot pran aksyon according to regilasyon ki an fors. Parfwa i annan bann pocket areas kot ler ou fer ou bann spot check oubyen letan ou pe investigate, fer resers, ou war i annan bann serten keksoz ki pe pran plas, sa, then ou adres li dan en lot fason, akoz si i annan serten landrwa kot dimoun i akimile e i pe koz lezot kalite lenkonvenyans, then lezot kalite aksyon i pran plas. So, napa okenn group ki pe ganny targete per se. Par egzanp, si nou annan bann areas kot nou war dimoun pe fer speed bokou, then, oubyen i annan aksidan ki arive, then nou servi sa bann lenformasyon pour ou kapab fer plis enforcement e plis monitoring dan bann serten landrwa spesifik. Labank Santral in anonse ki i pe redonn akse bann pti mwayen antrepriz, MSME, e osi gran biznes akse avek progranm finansman apartir ozordi. Sa de progranm finansman ti ekspire le 31 Desanm lannen pase. Me Labank Santral in dir ki peryod akse avek sa de progranm in aprezan ganny prolonze ziska le 31 Mars sa lannen. Pandan sa peryod, bann biznes ki'n ganny enpakte dan en fason negativ par pandemi COVID-19 a kapab fer zot laplikasyon. Labank Santral in dir ki i pe kontinyen sirvey byen sitiasyon ekonomik e i pou aziste son polisi depandan lo evolisyon dan sitiasyon ekonomik. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman Sheila Mohiddin konman nouvo sekreter an sef dan Biro Zesyon Piblik ki dimoun ti konn li avan konman Departman Ladministrasyon Piblik. Sa i vin apre ki Madanm Jessie Esparon, ki ti dan sa pos, ti pran son retret lannen pase. En kominike sorti State House i dir ki gouvernman in pran sa desizyon pour sanz manda DPA pour fer ki olye en biro administrativ, i aprezan responsab pour sirveyans e modernizasyon servis piblik dan pei. Konman parti sa reform, Lenstiti Guy Morel pou annan parmi son bann manda sa rol konman en kolez servis piblik pour lanasyon. Madanm Mohiddin, li, i annan gran konesans ek leksperyans dan domenn ledikasyon, devlopman profesyonnel e ranforsi bann konpetans e kapasite. Pandan sa dernyen 30 an, in dan plizyer pos o nivo zesyon stratezik e devlopman leadership. Avan ganny apwente dan sa pos, Madanm Mohiddin ti direkter egzekitif Lenstiti Guy Morel. Son lapwentman i pran lefe apartir ozordi, le 1 Fevriye. Air Seychelles in anonse ki swivan en odit entansif, in ankor enn fwa ganny sertifye par Lasosyasyon Enternasyonal pour Transpor Aeryen, IATA. Sa i en prosedir ki fodre fer tou le 2 an. Air Seychelles ki fek ganny son sertifika ki rekonnet in pas sa tes. Sa odit ti fer depi Out lannen pase e pour premye fwa sa in fer lo en baz long distans. Sa se akoz pandemi COVID-19 pa'n fer li posib pour al fer sa tes sir plas. Sa i en tes ki kouver plizyer laspe loperasyon Air Seychelles, an kontan maintenance avyon, kargo, sekirite, sant kontrol e fer sir ki tou reglemantasyon lavyasyon in ganny swiv strikteman. Zofisye ansarz sistenm zesyon kot Air Seychelles, Gérard Edmond, in fer remarke ki tou lakonpannyen aeryen bezwen fer sa odit pour fer sir ki zot swiv bann standar sekirite enternasyonal. Lakonpannyen Airtel Sesel in byen akeyir rapor letid ki Komisyon Komers Zis in fer sorti lo sekter telekominikasyon. Son sef egzekitif i dir sa rapor i azout lo bann zefor ki sa lakonpannyen i deza pe fer pour adres konplent son bann kliyan. I dir ki envesti dan nouvo fasilite e lekipman pli avanse i serten bann fakter ki ede pour amelyor son servis e prodwi ki i ofer. Lakonpannyen Airtel ti enn parmi bann lakonpannyen telekominikasyon ki son kliyan ti partisip dan letid ki Komisyon Komers Zis ti fer lannen pase lo sa sekter, presizeman bann konplent ki konsonmater i annan. Parmi 449 partisipan ki ti reponn kestyonner lo servis internet, pli pti group ti bann kliyan Airtel. Avek lakantite kliyan ki anrezistre avek li, Airtel i bezwen fer sir ki son bann servis i lo nivo ki kliyan i ekspekte. Sa i vedir pran kont bann konplent ki i resevwar. Zisteman, i annan evalyasyon ki ganny fer de fwa tou le lannen par en parti endepandan baze Langleter, rapor bann konplent ki kliyan i met devan letan zot call, e osi bann vizit ki sef egzekitif ek son lekip i fer de fwa par mwan kot bann kliyan, tousala pour idantifye febles lakonpannyen e pour konnen ki mannyer pour amelyor pa zis son servis, me osi son bann prodwi. E la, rezilta sa letid FTC i ganny vwar konman en evalyasyon an plis ki sa ki deza pe ganny fer. If you've seen, out of the total customer responded, Airtel have the least number of people have responded. Because our customer know already, we've been visiting them, we've been asking them, and we've been addressing their pain point. So, this is how you see the Airtel comment are mostly for certain kind of, you know, complaint, but majority complaint are already been addressed, and we keep addressing it as when we receive those kind of complaint. Airtel i envestir bokou dan son bann fasilite e prodwi pour kontinyen amelyor son bann servis. Sa i enkli son nouvo batiman Ile Perseverance ki annan bann lekipman pli avanse pour amelyor son network, son app e osi son bann brans ki'n ouver dan tou distrik pour kliyan ganny akse avek son bann servis. Airtel i osi envestir bokou dan sekirite son sistenm pour fer sir ki lenformasyon kliyan i reste konfidansyel. E Msye Dina i garanti ki personn pa kapab ganny akse avek lenformasyon kliyan atraver son network. Menm avek sa bann lenvestisman, pri servis internet, menm mobile data, i reste en konsern pour tou konsomater. Msye Dina i dir ki nouvo teknolozi i zwe en gran rol dan varyasyon pri. When we invested in the home broadband router, there was no such kind of product available in the market. And if you compare the price before that Magic Box, what was in the market, and when we introduce it, you will see every year there are going down those prices. So from 1998, I can tell you, many prices have gone down after down, after up to now. And of course, with the new technology, we will offer different prices. An se ki konsern bann rekomandasyon ki FTC ti fer dan son rapor, Msye Dina i dir ki i annan ki Airtel i deza pe fer, parey package spesyal pour bann etidyan e ansenyan, e en servis sipor ki toultan met kliyan premye. I dir ki i annan sa bann rekomandasyon ki kapab ganny enplimante, parey sistenm ranbours kliyan si i annan problenm lo zot kote e kliyan pa'n resevwar servis. Par kont, i annan ki i dir i difisil pour enplimante, parey sistenm kot data ki pa fini ganny servi en mwan i kapab ganny transfer pour sa mwan ki swiv. The technology is clear. There is a bundle. The bundle was given you for a certain period. So that is the validity of that bundle. You consume within that validity, good for you. You have a possibility to add. You couldn't consume, also good for you. It means that your need is not that much, what you have. So you can improve next month and so on. So, but carry forward the leftover, technically, is something which will be challenging. And also, as even a normal practice in anywhere else, when you have a budget, you didn't consume it, you cannot carry forward the next year. Otherwise, you will be having, you know, unlimited budget always. Msye Dina i dir ki lakonpannyen Airtel Sesel pe travay lo serten proze kot i deza an diskisyon avek gouvernman pour fer internet pli aksesib. I will not disclose more detail, but I can tell you we are working alongside to support the government vision to provide, you know, a data nation, I can call it that way. Seychelles will be soon a data nation where every single household should have enough data capacity to browse, to connect with the rest of the world. Msye Dina i azoute ki Airtel i en lakonpannyen ki pa zis konsantre lo biznes, me osi met zefor pour ed kominote. Sa atraver son progranm Corporate Social Responsibility, kot i dir plizyer dimoun e diferan minister dan gouvernman in benefisye. I lans lapel pour bann lezot lakonpannyen pour fer parey. Kanta bann lezot lakonpannyen telekominikasyon ki nou'n kontakte, zot in dir ki zot pou donn zot reaksyon byento. En delegasyon sorti kot Unit Drwa Imen dan Sekretarya Commonwealth i isi Sesel, zot in zwenn Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ozordi, e serten lezot manm Lasanble. Sa delegasyon i dirize par Shavana Haythornthwaite, ki responsab sa unit. I en vizit ki pe met lanfaz lo sitiasyon e drwa bann dimoun avek dezabilite. Dr Haythornthwaite ek son delegasyon in donn en apersi lo drwa imen an relasyon avek sitiasyon dezabilite isi Sesel, e in dir i byen satisfe pour aprann bann polisi e lezot striktir ki'n met an plas isi pour pran kont bezwen dimoun avek dezabilite. Speaker Mancienne e Depite Speaker ti donn sa delegasyon Commonwealth en kontrandi lo travay ki zot fer dan bann distrik atraver bann komite ki'n kree espesyalman pour bann dimoun ki otreman kapab. Dr Haythornthwaite in donn lasirans ki Sekretarya Commonwealth lo drwa imen pou asiste Lasanble Nasyonal dan bann proze alavenir lo sa size. Manm Lasanble Nadi Zialor, ki annan kek dezabilite, in osi fer son kontribisyon lo kwa ki'n ganny fer pour amelyor lavi bann dimoun avek dezabilite e in demann zot sipor pour ankouraz gouvernman pour konsider enplimant plis lenfrastriktir pour fasilit zot lavi. En madanm 61 an in admit lo ward lopital Sesel anba lobzervasyon, sa apre ki i ti'n ganny tape avek en pick-up dan zanmirant laboutik Chaka Brothers ver 11h30 bomaten ozordi. Sa pick-up ti pe fer direksyon Lorloz e drayver ti en zonm 64 an. Lapolis i dir ki i pe fer lanket pour etabli sirkonstans sa aksidan. Dan en lot lensidan ki'n arive Praslin, en touris Ongrwa ti mor yer apremidi apre ki ti pe ganny difikilte letan i ti dan lanmer Anse Georgette. Lapolis i dir ki dapre rezilta letopsi ki'n fer ozordi lo lekor sa zonm, sete mankman loksizenn dan son lanmwel, delo dan poumon e konplikasyon medikal avek son leker ki'n koz son lanmor. Sa zonm 54 an ti ariv Sesel le 25 Zanvye ansanm avek son madanm e serten zanmi e i ti sipoze kit pei le 4 Fevriye. Ti annan trwa temwen ki'n pas devan TRNUC yer, tou le trwa sesyon ti piblik. Msye Denis Barbe, ki sekreter prensipal pour lakaz dan Minister Later ek Lakaz, ti premye temwen pour paret devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon TRNUC yer 9er bomaten. Msye Denis Barbe ti'n ganny apele devan TRNUC konman temwen dan ka Madanm Jacqueline Anacoura, ki ti'n dir devan komisyon ki ti'n fer laplikasyon later dan skim gouvernman pour plis ki 10 an e i pa'n zanmen ganny asiste. Sa menm ki i dir i ti'n idantifye plizyer morso later. Sa madanm ti osi koz lo plizyer lezot form viktimizasyon, enkli pa ganny security clearance, ki i dir in anpes li ganny travay. Ler ou pe get the history of sa bann letan ki nou pe koze la, ou pe war pour dir abilite pei in sorti 100 unit par lannen, in mont en pti pe 250, 300 unit par lannen. E ler ou get demann lo li menm li, lo kote bann dimoun ki annan aplikasyon avek minister, ki pe travay, annan 18 an, e pe kontribye dan zot skim, ti a pti pe pre, apepre dan 3000, 3100. So, matematikman, si ou pe delivre 300, 300 lakaz, i vedir pour dir en dimoun pou bezwen esper en pti pe plis ki 10 an avan i ganny en lakaz avek gouvernman. E la menm la kot i enportan pour sa zouti priyoritizasyon i vin enn ki en pti pe pli kler. I missed that. How long did they have to wait to get a house? Mathematically, it's about 10 to 15 years. Yeah. I mean, that's sort of, I think your scheme's not working, right? I mean, this lady's been waiting 20 years. That doesn't seem, but why does it take so long? I mean, why is there An relasyon avek son case, i posib in esper plis ki 20 an, i annan bann case ki parey, akoz lakaz an 2013, tranzisyon moving forward from 2010, i annan bann diferan events ki'n arive. I annan diferan events pour kapab at least stimulate en pti pe sa sekter, fer sir pour dir nou kapab delivre lakaz en pti pe pli vit posib. But if someone's been waiting 20 years and someone's been waiting 10 years, and then the person that's been waiting 10 years gets it before the person that's been waiting 20 years, I mean, then that person no doubt feels that they're being victimized on some basis. Why are they having to wait 20 years? I mean, is there private house building that, is there a benefit to people from government housing? Is it so much cheaper that really it's your only hope of getting a house, or? Madam Chair, that's because sekter prive, the private sector, zot pa pou fer lakaz affordable. Ler nou pe dir lakaz affordable, gouvernman i heavily subsidize program lakaz. Msye Gillione, ki ti travay avek bann lorganizasyon lazenes pandan letan Parti Inik, li ti ganny apele devan komisyon pour li donn lenformasyon konsernan Lig Lazenes, Mouvman Zenn Pionye e Pionye. TRNUC ti osi anvi konn filozofi e rezondet par deryer kreasyon sa bann lorganizasyon par gouvernman. Prezidan René ti'n vin sekreter zeneral, ki vedir ti pe vin okip parti osi, or something like that. In eksplik mwan ki ti a kontan prezan kree Lig Lazenes SPPF, e ti donn mwan sa manda pour fer li. Did he have a vision that he conveyed to you about the Youth League, or? Wi, i ti dir ek mwan, anfen, i ti donn mwan enn de konsey. Par egzanp, i ti dir mwan fodre mon fer atansyon rasism. I dir mwan fodre mon fer atansyon ki dan parti ti annan serten dimoun ki ti senm divizyon. Kekfwa, i pa'n eksplik mwan ki kalite divizyon, me ki annan bokou lespwar dan lazenes, e i swete ki nou ti a kapab fer keksoz byen pour Youth League. Msye Philippe Albert in koz lo viktimizasyon ki i dir son papa, Roger Albert, ki ti en zabitan Baie Lazare, in pas atraver depi an 1977. I dir ki son papa ti annan plizyer propriyete e osi lezot biznes. E a en serten moman, i dir ki son fanmir ti al reste Lostrali e zot ti retourn Sesel avan koudeta. En zour, i vwar en kamyon larme i antre lo son propriyete, i vin tir gravye, akoz sa gran basen la, en larivyer, ki ti annan en kantite gravye, papa ti tir gravye, papa. You know, mon tonton Marcel Petit ti annan en konpani de Petit and Dumbleton. I ti anmenn son masin blok, i ti vin fer blok la. Kantite. Prezan papa i apros sa kamyon, la bann tirer gravye, i dir, be, silvouple, si ou le en pe gravye, demande. Sa bann boug i reponn li, i dir, napa nanryen pour fer avek ou, al demann Msye Berlwi. En? Nou pran lord ek Msye Berlwi. Msye Philippe Albert, ki li i dir en zabitan Anse Aux Pins, in osi koz lo viktimizasyon ki i dir in eksperyanse li menm. Parey son biznes ki i dir ti ganny pran malapropo e mesanste ki i dir ankor pe pas atraver ziska ozordi. Demen i en lazournen byen enportan dan prezervasyon lanvironnman e osi dan lalit kont sanzman klima. Sa se lazournen zonn imid oubyen Wetlands Day. Pour premye fwa, sa lazournen pe ganny rekonnet par Nasyon Ini. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in fer remarke ki bann zonn imid e lezot lenpak imen lo nou ekosistenm ki telman frazil. Minis Joubert i fer remarke dan son mesaz ki apard son kapasite pour abzorb karbonn, bann zonn imid i annan en kantite benefis. Sa i enkli proteksyon rezyon lakot, ranforsi biodiversite e protez nou bann resif koray. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar.